Wel, ar lan y môr yn Llandudno fuodd Ben dros y Sul, yno mae gweld asynod ar y traeth yn olygfa gyffredin. Maen nhw wedi bod yn mynd â phlant am dro ers hanner canrif ac maen nhw mor boblogaidd nawr ac y buon nhw erioed. We're all going on a summer holiday. No more working for a week or two. Mae'r haul yn tywynnu y môr yn gynnes ar traeth yn dechrau llenwi. Beth fyddai'n well ar ddiwrnod braf fel hyn na chael reid bach ar un o asynod Llandudno. Dyna mae plant wedi bod yn ei wneud ar y traeth hwn ers hanner can mlynedd bellach. Mae'r asynod wedi bod yn olygfa gyffredin i'r miloedd o deuluoedd sy'n dod yma pob haf. A'r dyn sy'n gyfrifol am ofalu am yr anifeiliaid yw John Lesley Jones. Maen nhw'n gwybod pa lle i wneud, a maen nhw'n mynd i'r top na, ac maen nhw'n troi ar y benni hyn chi. A maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n adre. Mae Mr Jones a'i wraig wedi bod yn dod lawr i'r traeth ers 1947, pan oedd Llandudno yn dref eitha gwahanol i'r un sydd i'w gweld heddiw. Mae'r asynod a'i perchnogion wedi gweld newidiadau mawr. Mae hyd yn oed yr ymwelwyr yn wahanol. Rwan, maen nhw'n dod o China, America, Canada a pob ma chi. Nad ydy'r plant yma wedi dod o dramor i Llandudno, mae'n ymddangos bod mynd am dro ar gefnasyn yr un mor boblogaidd heddiw ag erioed. Dwi'n hoffi dod i lan yn bo os bydd hi'n braf i gael leid o asynod. Mae Mr Jones yn gobeithio bod ar y traeth am flynyddoedd eto. Bod llawer o bobl yn mynd am wyliau dramor erbyn hyn, mae o'n meddwl y bydd Llandudno yn dal i apelio at deuluoedd ac y bydd cenedlaethau o blant yn dal i fwynhau mynd ar yr asynod.